Жукускайдағы культура уны искусство колледжігар Аграфена Дмитриевна Макарова атыңырылынна. Бұтыңнан яққа Элдархан күнбеға хәлі баттады. Әлбәқ культура уны искусство бастың үләхетін білімнен итен тахарар орта анал үйрақтар елтетін Аграфена Макарова сүрбе сыл тахарылақтық салайын үтімен үләне тәрібіді. Ол егер самай ұстық тоңғоны сылларға культурна сырдатыр училищеттен үйрақ кағата культура искусство колледжі болуда. Россияға тие үйрәти саңа немаларын келдер біді. Өсібір самай ұлақан өңетті төрі түгеғи фольклору тілінерін өрі тахарыды. Аграфена Дмитриевна атынан білген студионнар, ғуячылар, оны выпускниктар кен тұттан кені түсті әбіт солын салғылдыр. Колледжға білген күніскі оны кедақтан салаларға 400-тен тақса кеге ұхуылар. Аграфена Дмитриевна тон үгіс әлбақ кеге саха Фаина Раневская айта дейлер. Кені үрдіғ, юмардах, хүрдах, бәйті астроумнай әтейлердах, оныттан білден тұрарылық кытаны қалай ачыд. Итекені кытаны ханаты, оны инекені өті көрігіті олық бұл колледж сайдыдығыр, оны ақы культура тайдырыдығыр, хүрдах ұлыққан қылаттақ. Өлем де оғылырым, студентарым ден ақтыреті ол құлдық да последния конца олығын олыр бұта, ана бұта бұл колледжге. Оны ол Өдігаты еңер біттернемін мақталбын тіреддегін правительства Айсен Сергеевшіке